Aki na Vader Piet pa e demonstracion di Kite Power. Nos a wordo invita door di Marinierskazerne pa nos presencia e demonstracion aki. E un tecnologia completamente nobo. Nos a caba di haya algun splicacion di cuanto eigenlijk energia e sistema aki ta genera. Nos a comprende cu e por suministra 100 pa 150 cas eigenlijk di coriente, dus e por reemplasa basta, loke nos cu bay e pa mi zero emission. No, e interesante, bo mester dushi aki na Vader Piet tambe, pa algo diferente, pa prome biaha, pa nos wak tambe, e windmolens di otro banda, di loke nos ta acostumbra di dje. Pero ta interesante, e un tecnologia manera completamente nobo, cu tin cu demostra su mes naturalmente ainda. Mi ta kere nan tin challenge tambe, pasobra ta un kite surf ta pa tin di haber tambe cu area, cu bisa di espacio. Pasobra tambe tuma luga na halto. E por tin su peliger ran cune, pero mi ta kere esey tambe loke cu nan ke proof awe mainta di con safe e sistema aki ta tambe. E problema eigenlijk cu nos tin na Aruba ta espacio. Nos tin hopi biento, p'esey windmolens tambe, pero espacio ta keda un problema. Y awor bo ta bin cu tecnologia na aki, bon, mas tin espacio unda cu ta safe, pero mi bisa nan ke proof tambe. Cu toch bo pasa den area nan toch mas cerca di bisa no riba gebouw nan, pero toch no mucho leu tampoco pa crea energia. Pero na Aruba principalmente nos ta wak riba windmolens, nos ta wak solar panels tambe, pero espacio wanneer bisa ta keda un problema. Solar panels nan ta tuma hopi mas espacio cu windmolens. Di otro banda, nos tin un area, mas na Vader Piet cu si mi no ta ekivoca, por tuma ainda 8 windmolens, pero nos ta hopi leu di cas ainda pa bay eigenlijk full sustainable. Dus e ta bay tuma un tiki tempo mas pa nos haci esaki. Y sin tene cuenta tambe cu den proximo aña nos ta bay mas electric vehicles na Aruba. Nos kier apoya tur proyecto sigur, sabi cu algo cu a nace na Hulanda di Ministerio van Defensie. Atrobe ora cu tecnologia nobo, bo tin cu inverti basta den dje, pero claro, si ta algo cu ta beneficioso pa nos isla, semper nos ta interesa den dje.